Widih, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan di sini, berwarna-warni. Wah, lihat ada warna merah, warna kuning, warna biru, warna hijau, dan warna ungu teman-teman. Wih, keren sekali ya, berwarna-warni. Widih, lihat, rupanya ini mainan berlumpur. Wah, lihat teman-teman, sudah terbalut lumpur mainannya. Tebal sekali ya lumpurnya. Oke, semua mainan ini harus kita bersihkan. Sekarang kita kumpulkan dulu teman-teman. Nah, sudah tempatnya di sini. Widih, ya ini warna hijau. Wah, mainan apa ini? Sangat berlumpur. Wah, lihat ini warna kuning. Wah, didaw, berwarna biru ya. Nah, kalau yang ini warna merah. Ayo kita kumpulkan semuanya. Wow, mainan hewan teman-teman. Wih, apa ini? Berwarna kuning lagi. Mantap ya. Sebentar lagi kita bersihkan teman-teman. Wow. Nah, ini mainan yang terakhir. Oke, sekarang saatnya semua mainan berlumpur ini kita bersihkan. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan mainan berlumpurnya. Kita bersihkan warna kuning ini dulu ya. Widih, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat teman-teman, ini mobil molen. Keren. Wah, berwarna merah. Wih, kereta api klasik. Mantul. Kita bersihkan lagi ya. Wah, yang ini warna biru lumpurnya. Wadidaw, kereta api cepat teman-teman. Mantul. Ini juga warna biru. Apa ini? Kita bersihkan dulu. Wow, lihat, rupanya ini ekskavator. Mantul. Wih, mainan palu teman-teman. Palu Thor. Oke. Wah, berwarna hijau. Widih, sudah bersih. Mobil truk sampah. Keren. Nah, yang ini berwarna biru teman-teman. Wow, mobil tank. Oke, kita bersihkan lagi. Widih, yang ini lumpurnya berwarna ungu. Wadidaw, mobil jeep teman-teman. Mantul. Wah, yang ini besar sekali ya, berwarna hijau. Wih, ada mobil bus. Mantap. Nah, berwarna merah lagi teman-teman. Wih, yang ini mobil truk tangki. Keren. Wadidaw, mobil balap teman-teman. Mantul. Nah, ada warna hijau lagi ya. Kita bersihkan. Widih, mobil pemadam kebakaran. Wah, apa ini? Sangat berlumpur. Wih, lihat teman-teman, rupanya ini setir mobil. Mantap. Nah, ini dump truck. Keren ya. Wow, mobil bulldozer. Nice, keren sekali teman-teman. Mainan hewan. Widih, Triceratops. Mantul. Mobil derek. Keren sekali. Nah, tersisa 4 mainan ya. Kita bersihkan yang ini dulu teman-teman. Wow, motor balap. Wih, ada jet tempur. Wadidaw, ini mobil monster jam. Keren teman-teman. Mainan yang terakhir.
sudah bersih. Ini pesawat kargo. Mantap teman-teman, lihat semua mainan berlumpurnya sudah selesai kita bersihkan.